Это раз и будет, правда. Привет. Да. Tervist, klass! Tänaseks oli 4.20 ja kus on vabatahtlikke? Kirke, sinu kord on täna vastata. Mul on tegemata. Miks on tegemata? E-koolis oli ju kirjas. Ma ei jõudnud eile teha. Mis mõttes venekeelt ei oska, see on hoopis bioloogia. Ken, mitu hammast on jänesel? Ma ei tea. Mõttes sa ei tea, kas sa... Palun mõtle nüüd korralikult. Kolm. Kas sa oled näinud kolme hambagi enest? Tead mis, järgmine kord sa oled direktori juurde, minu tundi sa enam ei tule. Ken, mis mõttes sa ei tea, mitu hammast enesel on? Ja mis bioloogiast me üldse räägime? Praegu on ajalugu, millal toimus esimene maailmasõda? Gudvink! Peale teist. Anton, millal toimus esimene maailmasõda? Ei mäleta. Quentin, millal toimus esimene maailmasõda? 1000 aastat tagasi. Tuleb tüks, hämmastav 9. klass. Ja te ei sobi mitte kuhugi peale tänavakuristusfirma. Mis teed siin, noh? Kolme juba. Maski. Ma pidin tööriste tööriste. Aga mis teed siin teed, Ei mäleta.